Tɩ ra ninga yãmb na tẽedame tɩ rao wã pa le rat yãmb me. Pagba la yãmb sẽn gomda. Pagba la sẽn gomda, pa gomd rapa ye. Yãmb na tẽedame tɩ rao wã ka le rat yãmba, a ka le sokd yelle sã n wa t'a yaa kẽengã bala ka maan bõe tɩ fo sũurã puudẽ, fo me sũurã puudẽ, fo me tɩg n togs f pʋgto ka yaa reed n taas ne reed n taase a tɩ adama me nengẽ soabã sãn t'a yaa kɩɩ bala la yãmb ka mi b zabdame. B reeg n lem n ges b me n dag n kẽengã yaa tɩ zabdẽ. La pa pa yaa woto la b mi wa tagsɛ tɩ la Wẽnnaam sebr tɩ yãmb tara pãng wa ka woto la tõnd karem mosã alors. Ka woto la b mi wa tagsɛ tɩ yaa neb a taab n be yɩnga. Bon, wakat kẽer me yaa sɩda fo sẽn ka leb n sokda yella kɩtame tɩ neba yɩng rãmbã sãn tɩg n maana bũmb ninga maa tʋʋg ka a yĩng wɛ ka waoogr ka a pʋgẽ wɛ, waoogr ka a pʋgẽ baa fɩ yaa tɩg n yaoog ligdi wala tɩg n maana sẽn dat bala wa ka la tʋg n na n togsa goamã sɩda ne Wẽnnaam sebra ka tũude ka zemsde rẽ wã pagba sẽn yaa b kom n na n yetɩ m pa rat ne tɩ pʋg-yãanse bala m wom tɩ pagba ka rat tɩ b yet tɩ b yaa pʋg-yãanse la sẽn ket n tar b sɩdb rãmbã tɩ Wẽnda tõe n sed n zemsa taab n kʋls taab n kell n wa tɩ loog ne nin-burkĩnnã pagba yãmb n na n bao mosã. Bɩ bɔdo. Ka yãmb wɛ yãmb gom ne b yɛla. Yãmb yeelame tɩ tõnd zãma yaa sẽn na n seglg tõndo yãmb sɩnga ka le yaa seglgo ka seglg la seglg sẽn segemdã bɩ yaa tɩ seglg yaa la yãmb yãgd n dabda kelgd yaa la a segende yaa n wa bɔdo. A papa yeelame yaa watame ka mamasa wɛ. Bala yaa sãn yet tɩ b maana boto wa yaa tõe yeela rapa me tɩ bãmb me maana boto ka yelle fãa yaa vice versa bala raad n na n bee yaa t'a soaba sãn wa looge t'a soaba gã yaa pagã wo yaa rao wã wo fo yaa sẽn ges n yet raad n da be tɩ mam da t'a ra tare da tõe n kõ maam la zãdge baraada la fo na n yaool n bãng n yãbe. Calcul ka sõma. Yẽ soaba ka sõma. Baraarã la fo na n yãbe a chaude larme. Parce que a looga zã. A looga tɩ c'est fini. Ka le be. Fo yaa n da tõe n kõ a lame tɩ ka kut a rang ka ligd baa fɩ yaa sũ-noog bala ayo. Wala yãmb sẽn gom wala yãmb sẽn dag sagl tõnd n yeele tɩ wa yiib yoogo pagba ratame tɩ d saagb tɩ b yik ne tɩ yã wã yaa kado. Yaa nekr yaa kado. Bõn zaalem woto tɩ la saaga yam leooba t'a yik tɩ fo ka saaga t'a yiki t'a wa ki o la la ka sõma dɛ. Wala pagã wa wala rao me wa ki wa vice versa wa. Wakat kãngẽ sẽn kɛta soabã bɩ sũ-sãang. Bɩ sũ-sãang pʋgẽ ba sãn paam ned a to-to. Bala pagã yembre yeelmã n bal vẽenega tɩ b da ka tẽeg n na yãg n yaa n pʋg kõor ye la m sã n da bãng n yão da kõn zãgsa noor baraar yaa sɩd. Kõor sẽn gom. Pɩ bũmb a to me n be yaa tɩ ned a yembr n maana mar yaa sĩndaare tɩ ned wa yaa sẽn na n wɩda tɩ yã wã toa n wa n le madra tɩ mam yɛɛla soab yaa fo sẽn yet woto no võor dat n yeelame tɩ bõe dĩinga sã yaa t'a ka laafɩ fo tara ned sẽn na n kẽng n tɩg n zẽkda zugã n kõta bẽera bɩ t'a ka tare fo tara ned sẽn na n tɩg n fooda fugobsã a sẽn dʋʋd beene wã n tɩg n peke tɩ kʋɩ tɩ f le wa teke t'a yetɩ ka be t'a m soaka fo sẽn yet woto wã yaa a sã n gã yʋng yaa tɩ yaa wa yel pakr n wa n wa t'a yaool n dat n togs bũmbu bala ka me n wa ki ye fo tara ned sẽn na n tɩg zĩnd kelg rẽndã t'a yeta ka tare t'a yaa sẽn yaa wo dall nin-kẽemba wotone wã b sã n tõe n paam paga neda t'a wa ges b yelle na yɩ-sõma. Bon, yaa sẽn yaa wogdga sãn ka rẽem dat n yeela bũmba nin-kẽemã yembr sẽn maan bũmbu yetɩ yẽ rat n yaa maam tãm yika le n kẽng zĩ-zãlga na n tɩ yãnd la masem ta wã ba mikame tɩ nin-kẽemã yia woto bala n wat maam yã pag sẽn zoe n kolemda n kẽese yetɩ ra yii woto tɩ sẽn yaa président mam toog beem la rɩtem da yaa président pa le yaa président ye. Bon, a sẽn yel woto ne wã ned me yaa n da tũ maam a soaba mengã kelgda maam mosã t'a na n sõnga ne a fuuga t'a na n yeelge yaool n na n yi n seg maam. La yõ soaba sãn da nin-kẽem kõng sãn da ka tar n pʋ kõngã buudu, yaa pag m tõe pagã tõe n ta wa yʋʋm pisoob buud wala 95, bala pagã ra kẽema maama. Bon, la m tõe pagã keta m mengã nin-kẽem kõng sãn da ka paam yõ wã, a ra na n yɩa woto ka yãnde. La sẽn da yita. Yaa rẽnda tɩ mam yete wa ned sã n pag sã n ka be, bon, sɩda ne pagbã yelg n paam dao t'a yɩ ka nana ye, la rapã tõe n paama paga. Pagb n be waoodg bala. Pagã yen wa yeela mam, pasteur, a wa mam bureau wã wakat kõng yeel mam yaa rĩnga yãmb ka tar nin-kẽem yaa zoe wẽnde, yãmb ka tar nin-kẽemã. Mam yẽ yaa biiga, m yaa yʋʋm 63 a sẽn yeel maam, la mam data nin-kẽem bala sẽn na n tõog n tɩg n sõnga, n sõnga wẽnd yĩng woto bala hal t'a wa loogẽ tɩ mam dɛngã n loogẽ la kũum ka tũusd ye bala bulli gãndo ko bee raagã. Pagã sẽn yeelẽ mam pa manglem nin tɩ me yɩ mam datame bala n sõng nin-sõngo aya woto fo yãmb ka tɩ yella yaa toora fo na n yeela fo na n dɩka lame n kõ bɩ sẽn na n dɩka la maan t'a m yel biiga bala ad fo gomda yaa zɩsgo, yaa sõmbo, yaa tɔko, la yaa sẽn segda la m pa mim na yeta soaba. Solution ka be. Ah ouais. Zoe peelgo me tara yɛla. Ya sɩda. Bela yɛla me. T'a yaa ban dat sõngre la yaa tõnd n na n sõng la bãng tɩ zoe peenda rãmba b ket n datame tɩ b wʋmba, ket n datame tɩ b sokba d maan woto bɩ da maan woto bɩ d yɩ woto bɩ da yɩ bɩ d tar n dabda be la. Ya sɩda. Tõnd fãa ninga yomb n basɛ wan yaa. Yombo nan. Bon, mam lebga nin-kẽemã n tõe n wa yaa sẽn yãnd yãmb na n maan dẽ wã yaa la neb n na n wa hal fõs rãmb na wa yãnd t'a pa rag n ka yel yõ bãng n wala ya woto bala. Yãmb wat ay bas rẽnna, bas rẽnna. Tõnd wa tɩ sokda yam tɩ yãmb yaa tõnd basre pa pa ra gomdame tɩ yãmb yetɩ b ra gom wɛ, voilà. Yãmb yeelame tɩ yaa nin-kẽemsã yĩnga la mam sẽn maan meng n kɩrg yãmbã a kada ka põs ne yaa tõnd kom-biisã me yĩnga ye. Ned sãn mara pagã papa la tõnd fãa zĩnd n kelgame n mi tɩ raar n wa tɩ wakat n na wa ta tɩ fo pagã wo ned kam fãa ka d yaa sẽn ya wa ye tɩ yãmb yetɩ bɩ burkin-bil sɩngrã rũnnã la na wa n yɩ nin-kẽem n zĩnd n paam zãabo bɩ pʋgã yãng n zĩnd n paam zãab sɩngrã rũnnã rĩnga tõnd kambã sẽn na n nin-kẽemsã zĩnd n kelga tõnd ka na n dɩk yambe tɩ d bas d zab bõodsã, tɩ d bas ges nebã taab pagbã, la d bas mala d gesd gom-pugl taaba, la d pĩnd n gã taab n temd beoog yella bala fo tõe n tɩ la yʋʋm pista la zaka pãngã wakat la rẽ yʋʋm 14 pãngã na n ket n beeme fo me pagã yaa woto rĩnga ka na n bas gom-bõodsã ne taabã la d segl beoog yella. Gese na n yeela yãmb bũmb. Yelma papa. Vɩɩmã loogda tao-tao. Mam yɩ président yʋʋm 15 ne mam zugẽ wã yaa wa zãmsdo. 15. A looga woto bala. Ah ouais. O vɩɩmã loogda tao-tao. Tao-tao. La fo sã n pa gũus fo sẽn yaa bi-beegã, fo ka mi tɩ yʋʋm 14 sẽn watã yaa beoog ye. Yaa beoogo. Mam n taga tɩ mam maria zoe yaa yʋʋm 41 yaa ka wẽnd yaa sɩd wɛ. En tout cas. Ka wẽnd yaa sɩdo la yaood n yaa sɩda. En tout cas. Yʋʋm 14 la yembrẽ wã n maana n pagã neer yaa bas bʋʋrã, bas bʋʋrã yʋʋm 14 la yembrã ay n maana n pagã neere yẽ mi wẽnd mi maama mi n maana la wẽnga zoe yaa yʋʋm 14 tɩ b sãn wʋka fãa naag taaba haya kalam leok la zoe yaa yʋʋm 14 la yembrã. Non, sɩdem sɩdmã wa. Gɛsẽ. La koe zu-tɔka papa mam zĩnd n kelga yãmba kelgdbã zĩnd n kelgame nina zĩ wa ka d kõn n tar tagsg wã yãmb sẽn yetɩ yãmb sẽn wa ne koɛɛ ninga yetɩ yãmb sã n maana mama ne tɩ ka maan bãmb n tõe n loka mam dat n sɩnga vɩ-paalg ne n pagã kelgdbã tɩ n sokra b meng woto fãa tɩ n sokra b meng woto tɩ d paam n temd beoog raarã tɩ d paam n gesd zakã na yɩ neer n tãagd. Bãnga tɩ beoogã yaa beoogo yãmb yetɩ beoog raar tɩ yaa wa yʋʋm piib yʋʋm pisi n wata yaa beoogo. Voilà. Yaa beoogo. Ma na sɩnga. La gom-bʋg yaa papa la yãmb tõe n kõ tõnd da pa le kõ pagba yaa tɩ d sugs taab yam la d bas n loog wa yaa. Yĩndaare m na n wa yɩm so pakã n wa yaa.